Ijabah adalah jawaban dari masdar. Ihtifal, ihtifalat, perayaan. Istisna, istina'at, pengecualian. As'ad, lebih berbahagia. Imtina'an, terlarang dari masdar. Mukmin, mukminun, orang yang percaya atau orang mukmin. Aham, sangat penting atau lebih penting. Bal, pikiran. Bimakna, artinya. Tatbik, implementasi atau praktik. Ta'ali, ajaran agama atau pengajaran. Jihad, jihad atau perjuangan. Jins, jenis kelamin, laki-laki ataupun perempuan. Hamil, hawamil, hamil. Haram, haram. Halal, halal. Hanbali, Hanabila, pengikut mazhab Hambali. Hanafi, Hanafiyun, Ahnaf, pengikut mazhab Hanafi. Khasotan, khusus. Darah, yaduru, dawaran, berputar. Dafa'ah, yadfa'u, daf'an, membayar. Sabil, subul, jalan. Said, suada, berbahagia. Surah, suar, surat, bagian dari Al-Quran. Syafi'i, Syafi'iyun, Sawafik, pengikut mazhab Syafi'i. Sarap, asribah, minuman. Syaikh, suyuk, syaikh atau orang tua. Siap, puasa. To'am, makanan. Tulu'u syam, matahari terbit. Ada, ya'udu, ta'udatan, kembali. Amma, tentang sesuatu. Gurubus syam, matahari terbenam. Aid, akyat, hari raya atau festival. Aidul adha, idul adha. Aidul idul fitri. Aidul maulidi nabawi, hari lahir nabi. Fajar. Farida, faraid, kewajiban agama. Fit, kesucian. Maliki, malikiyun, pengikut mazhab maliki. Mabda'i, fundamental atau prinsip. Marid, marda, orang sakit. Masmu, diizinkan. Makrifah, pengetahuan. Mukadas, suci. Mumarasah, latihan atau praktik. Masdar, nabawi, kenabian. Nahar, anhur, siang, lawannya malam. Nihaya, akhir. Hada, lutfuming, ini merupakan kelembutanmu. Wajib, wajibat, kewajiban. Wusa, kekuatan atau kemampuan. Ijabah adalah jawaban dari masdar. Ihtifal, ihtifalat, perayaan. Istisna, istina'at, pengecualian. As'ad, lebih berbahagia. Imtina'an, terlarang dari masdar. Mukmin, mukminun, orang yang percaya atau orang mukmin.
Aham, sangat penting atau lebih penting. Bal, pikiran. Bimakna, artinya. Tatbik, implementasi atau praktik. Ta'ali, ajaran agama atau pengajaran. Jihad, jihad atau perjuangan. Jins, jenis kelamin, laki-laki ataupun perempuan. Hamil, hawamil, hamil. Haram, haram. Halal, halal. Hanbali, Hanabila, pengikut mazhab Hambali. Hanafi, Hanafiyun, Ahnaf, pengikut mazhab Hanafi. Khasotan, khusus. Darah, yaduru, dawaran, berputar. Dafa'ah, yadfa'u, daf'an, membayar. Sabil, subul, jalan. Sa'id, suada, berbahagia. Surah, suar, surat, bagian dari Al-Quran. Syafi'i, Syafi'iyun, Sawafik, pengikut mazhab Syafi'i. Sarap, asribah, minuman. Syaikh, suyuk, syaikh atau orang tua. Siap, puasa. To'am, makanan. Tulu'u syam, matahari terbit. Ada, ya'udu, ta'udatan, kembali. Amma, tentang sesuatu. Gurubus, syam, matahari terbenam. Aid, akyat, hari raya atau festival. Aidul adha, idul adha. Aidul idul fitri. Aidul maulidi nabawi, hari lahir Nabi. Fajar. Farida, faraid, kewajiban agama. Fit, kesucian. Maliki, malikiyun, pengikut mazhab Maliki. Mabda'i, fundamental atau prinsip. Marid, marda, orang sakit. Masmu, diizinkan. Makrifah, pengetahuan. Mukades, suci. Mumarasah, latihan atau praktik. Masdar, nabawi, kenabian. Nahar, anhur, siang, lawannya malam. Nihaya, akhir. Hada, lutfuming, ini merupakan kelembutanmu. Wajib, wajibat, kewajiban. Wusa, kekuatan atau kemampuan. Ijabah ala jawaban dari masdar. Ihtifal, iktifalat, perayaan. Istisna, istina'at, pengecualian. As'ad, lebih berbahagia. Imtina'an, terlarang dari masdar. Mukmin, mukminun, orang yang percaya atau orang mukmin. Aham, sangat penting atau lebih penting. Bal, pikiran. Bimakna, artinya. Tatbik, implementasi atau praktik. Ta'ali, ajaran agama atau pengajaran. Jihad, jihad atau perjuangan. Jins, jenis kelamin, laki-laki ataupun perempuan. Hamil, hawamil, hamil. Haram,
haram, halal, halal, Hanbali, Hanabila, pengikut mazhab Hambali, Hanafi, Hanafiyun, Ahnaf, pengikut mazhab Hanafi, Khasotan, khusus, dara, yaduru, dawaran, berputar, dafa'ah, yadfa'u, daf'an, membayar, sabil, subul, jalan, sa'id, su'ada, berbahagia, surah, suar, surat, bagian dari Al-Quran, Syafi'i, Syafi'iyun, Sawafik, pengikut mazhab Syafi'i, sarap, asribah, minuman, syaikh, suyuk, syaikh atau orang tua, siap, puasa, to'am, makanan, tulu'u syam, matahari terbit, ada, ya'udu, ta'udatan, kembali, amma, tentang sesuatu, gurubus, syam, matahari terbenam, aid, akyat, hari raya atau festival, Aidul Adha, Idul Adha, Aidul Idul Fitri, Aidul Maulidi Nabawi, hari lahir Nabi, Fajar, Farida, Faraid, kewajiban agama, Fit, kesucian, Maliki, Malikiyun, pengikut mazhab Maliki, Mabda'i, fundamental atau prinsip, Marid, marda, orang sakit, masmu, diizinkan, makrifah, pengetahuan, mukadas, suci, mumarasah, latihan atau praktik, masdar, nabawi, kenabian, nahar, anhur, siang, lawannya malam, nihaya, akhir, hada, lutfumin, ini merupakan kelembutanmu, wajib, wajibat, kewajiban, wusa, kekuatan atau kemampuan,